Katarungan sana aapi, at kanlungan ng bayan mong sawi. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay, binasbasan, hinati, inialay. Buhay na ganap ang sa amin kaloob at pagsasalong walang hanggan. At pagsasalong walang hanggan. One bread, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this one Lord. Gentile or Jew, Mayap a yabak pu kekongan, kapatad kang Kristo. Ing aldo iti, pagmasusyan ne pu ing kapigaganaka ampong parangal ning Apostolado ning Panalangin para king piyesta ning Sagradong Pusu, at ing birthday celebration na pung Monsignor Jose Lacap. Ding panamdaman taya ing presensya ning Ginu, busal tamu at ban maging mabunga at makabaldugan iting kekatamung pamagmasusi. Agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin ampon pamagkanta. Ding intensyon, sila pu reti, kapasalamatan nang Apung Joe Lacap, Reverend Father Ervin Ray Garcia, all the Filipino families, June Magbalot and family, Elmer and Let Villarosa, Resi Canlas, birthday, Attorney Raydon and Resi Canlas, 43rd wedding anniversary, Anita Canlas and family, Antonio Chase Aguilar, Candice Bianca Nicole Pineda, Digna Ranin Romero, Emiliano Pineda, Alpha Francesca Aguilar, healing nang Leonardo Santos, quick recovery nang Edwin Piolino. At deta pu sanang mangailangan pang pakalulu a miritkan king COVID-19. Para karing maldang kaladua, lalung-lalu na Joselito Alendrina, Anselma, Jose, Juliana, Agustin, Rosario, Fred, Macario, Doctor Lourdes, Doctor Marcelo, Rafael, Belen, Luz, Leonor, Lucia, Samuel, Michael, Marcelino, Guadalupe, Bernardo, Noel, Ruben, Elena, Gonzalo, Pantaleon, Bartolome, Florencio Senior, Hermenegilda and Vivencio, Anatolia, Alfredo, Nardo, Ruben, Remilando, Nesitas, Florentina, Emilio, Maximo, Domingo, Tierra, Lilian, at ding anggang mengamate pu pauli na ning COVID-19 at ding mal dang kaladua king purgatorio. Talakad tamu't makiabe magkanta karing panalangin. Antipona, ding sariling balak ning pusu na, manatili la kabang kaba. Ing iligtas na la king kamatayan at king panaun na ning danup, pagkaluban na lang pamangan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Panting upayang magitang karapat-dapat, marapat miyampang kaniting banal a misa na ning Sagradong Pusu, agnanagnan yagkas tapa ing kapanisian karing depatan tang kasalanan king milabas. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, panigapu kang Santa Maria, Biklang Birhen, karing sablang angeles ampon santos, at kekayu kapatad, panalangin yu king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, magtamasa kami karing kalam ning lugud a tinggap ming sisibul king pusu nang Jesus a kekang Anak. Ibuklat mu sa ring pusu mi, ban makapakirake kami king kayang bie at isundu mu ke sanang panuanan king kayang lugud. Iti ngan aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru na ning Deuteronomio. I Moises ngana king balayan, E yu kakalingwan king tau kayung pinili na ning Ginung Dios. Pinili na kayu karing aliwang bansa, bang maging bukud mung bandi na. Pinili na kayu at pepakamalan, e uling mas dakal kayu kesa karing aliwang tau. King kamatutuanan, ikayu ing pekamalating diling bansa keti king yatu. Dapot, tune kaluguran na kayu ning Ginu, at buri na ing tuparan na itang pengaku na karing pipunpunan yu. Inya linigtas na kayu, at timawa king pangayalipan yu karing ari na ning Egipto. King kapamilatan na ning keyang upaya, e yu sana kakalingwan king ing Ginu kekayung Dios, ya ing bukud mung Dios at tapat ya. Tune neng tuparan ing pangaku na at papabal na ing lugud nang e kukupas karing libu-libung dai a malugud keya at mamintu karing utus na. Dapot anting ablas karela at e yu kanu lipulan na karetang masama keya. Inya sukat yu lang tuparan ding sablang utus na at tuntunan, at sambit la ku ngeni kekayu. Ing amanu na ning Ginu. Salamat king Dios. Alang angga ing ganaka ning Ginu karing makitakut keya. Alang angga ing ganaka na ning Ginu karing makitakut keya. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Mabilug kung pangatau, purian me ing lagyu nang banal, o kaladua ku. Ing Ginu keka yang purian, sablang keya keka panabang, e mu sa kakalingwan. Alang angga ing ganaka ning Ginu karing makitakut keya. Ing sabla kung kasalanan keyang patawaran, at king sabla kung sakit pakayapan na ku. Alang angga ing ganaka ning Ginu karing makitakut keya. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kanaku. Alang angga ing ganaka ning Ginu karing makitakut keya. Ing Ginu darapat yang kayutulan a matulid, keya lang panagipan ding malulupig. Pepakilala na kang Moises ing keyang kapagnasan, at king bale nang Israel ing dapat nang pagmulalan. Alang angga ing ganaka ning Ginu karing makitakut keya. Malunusan ya at malam ing Ginu, e agad mimimua at tapat ing lugud na. E na katamu patulan agpang king depat tang kasalanan, ing ablas man agpang karing keyang dewakan at kamatayan. Alang angga ing ganaka ning Ginu karing taung makitakut keya. Kaduang pamamasa ibat king mumuna nang sulat San Juan. Pakamalan kung kakaluguran, mikakalugud tamu, uling manibatan king Dios ing lugud. Ing ninuman lulugud anak ne ning Dios, at kilala ya king Dios. Ing e lulugud e ne man kakilala ing Dios, uling ing Dios lugud ya. Pepakit na ning Dios ing lugud na kekatamu, inyang tinubud ne ing bugtung nang Anak, ban mikabie tamu king kapamilatan na. Ini ya ing lugud, e uling kaluguran taya ing Dios, nune itamu ring liguran na, at tinubud ne ing kayang Anak, ban atbusan na ing kasalanan tamu. Pakamalan kung kakaluguran, anti na ning maragul ing lugud ning Dios kekatamu, sukat tamu naman mikakalugud. Ala pang bitasang menakit king Dios, dapot nung mikakalugud tamu, atyu kekatamu ing Dios, at ing kayang lugud maging ganap ya kekatamu. Balu tamu king manatili tamu king Dios, at ya manatili ya kekatamu, uling pigkaluban na katamu king kayang Espiritu. Ikit me at patutuan king itinubud ne ning Ibpa ing kayang Anak bilang talapagligtas na ning yatu. Ing ninuman mipasiag king i Jesus ya ing Anak ning Dios, manatili ya king Dios, at ing Dios naman manatili ya keya. Balu tamu at paniwalan ing lugud ning Dios kekatamu. Ing Dios lugud ya. Ing manatili lugud, manatili ya king Dios, at manatili ya naman keya ing Dios. Ing Ama ning Ginu. Salamat king Dios. Pusanan ye ing paud ku, magaral kayu kanaku, pablasang mamukut mababalub. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King oras a ita nganang migsalitang Jesus, Ibpa, Ginu na ning banua at yatu. Pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at maisip. Wa, Ibpa, uling iti ya ing sarili mung tula at kaburian. Ing sabla, binye na kanaku ning Ibpa ku, at alang makakilala king Anak nune mu ing Ibpa, at alang makakilala king Ibpa nune mu ing Anak, at detang birian nang makakilala kaya ning Anak. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang mapagal na at mibabayatnan king kekayung pupusanan, at aku dinan da kayung kapaynawan. Pusanan ye ing paud ku at magaral kayu kanaku, pablasang mamukut mababalub, at makatuklas kayung kapaynawan. Manyanyang dalan ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu. Kapatad, ing mayap a balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap pung abak kekayu ngan. Mayap a abak pu kekayu. Ngeni pung aldong iti, pagselebran taya ing piyesta na ning Sagradong Pusu. Pagselebran taya ing mikakaluku at milalablab nang pusu ning Ginu king lugud na kekatamu. Agkatan da kayung silipan taya ining milalablab at mikakalukung lugud ning pusu ning Ginu tang Jesucristo king anggulu na ning metung karing parabola o talimhaga a binye na napun na kadua na nyang kayabe-yabe taya pa keti king masala. At ining parabola ngeni, alang aliwa nune ing The Parable of the Lost Sheep. Ngana ning istorya na niting parabola o niting talinghaga, ating metung a pastul, atin yang dinalan a tupa, manyipsiban la king marangle. Mapilan mung penandit, ayalak na ing metung karing kayang papastulan a tupa, mewala ya, mebating ya. E na ne akakit king kayang panimanman. Nung inya, ginaligatsu ya, e ya mipaindatun, penintu ne itang metung a tupang a ita. Likwan na la ring 99 a manyipsiban king marangle. At e ya pepatugut, linawe ne, penintu ne ing metung a mebating a tupa. Anyang akit ne, nyo ing tula na e makanyan-kanyan. Nung inya, migselebra ya. Pigmasusyan ne ing pangayakit na nining metung a tupang ini at kinumbira na la ring kasiping nang bale. Meko keni, ngana. Pigtawan ke ing kanakung tupang meyakit. Magsaya tamu, ngana. Adua la pung puntus deng buri nang itimid kekatamu nining kuentung a ini. Muna, ing mikakalabkab a lugud nang Jesus, e mipaindatun anggat e ne abalik pasibayu king kawan ing metung nang tupa a mewala. Number two, istung ikit ne ining mewalang aini, ing tula na e makanyan-kanyan, magselebra ya. Nung ika ing original listener o hearer during that time, a nung nu kinuwentu ne ning Ginu ini karela, siguru mag-object ka. Kabulangan na naman ning pastul a ita. Kamutingan na naman ning pastul a ita. Obat panintunan ne pa ining metung, lakwan na la ring 99, o nung detang 99 a reta, ilang mikalat-kalat at mengawala. Uli na mu ning pamanintun na kening metung a ini, nanung malyari nga mu? Metung pa. Anya diskubri ne, ikit ne. Obat migsaya ya, pigtawan ne, pigastusan ne. E ya bolang kanyan, e ya mamuting-muting kanyan, ngan. Nga mung kutang. Dapot, sa tandanan tamu, that is how Jesus loves. Kasi makanyan yang Lulugud Jesus. He does not reckon things according to number. Panintunan ne at panintunan ing metung a mewala, and each one matters most to him. At ing metung a tupa a yapin ika ampon yaku is worth saving for. Makanyan ya ing mikakaluku, ing milalablab a lugud ning pusu ning Ginu tamung Jesucristo, a kekatamung pagselebran, pagpiestan ngening aldong iti. Pagselebran taya, pagbandu, kukulait, mabilug a yatu, ing mikakaluku, milalablab, manyampuka king lugud ning pusu ning Ginu tang Jesucristo. Keni pung kekatamung gospel reading ngening aldong iti, a menibat king sulat nang San Mateo, nganang sinabi, "Meko keni," ngana. "Pusanan ye ing paut ku, e ya mabayat, at ing papusan ku kekayu, e ya binang metung yang mayan a bage." Ayan pu, pakatandanan tamu ining amanu na ngening aldong iti king pamanyulat nang San Mateo. Ing paut ku e mabayat, ing papusan ku kekayu, mayan ya. Ini pung pandemic a daranasan tamu, daralanan tamu, mengari ya mung paud, ne pu, a papusan na ning Ginu kekatamu king mabilug a ketawan. Mayan yang idala nung itamu manyambitan tamu kaya. Nung itamu kulait, saingsing, at kalawat anting tuku. At nung gawan tamu ita, magiyang mayan ining daralanan tamung paud a ini. Uli na pin ning mantabe ya kekatamu. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't labuad, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, nyang katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamu king Ibpa ning pakalulu at king Dios ning sablang pamamatula, a mibuklat para kekatamu king pusu nang Jesus karing alang anggang pibandian ning lugud. Ing pakibat tamu king balang kayuduanan, pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para king banal a Ibpa, para king rakaring obispo, at ing sablang pastol ning kaladua, masigasig la sana mag-obra para king pagarian ning Dios keti king yatu. Kambe ning maragul a lugud at lubusan a pamagtagulaling, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pari, ikasagra sana ing kabilugan dang bie king Sagradung Pusu nang Jesus, ing sentru ning divinung lugud a mikatawan tau. Ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. O Ibpa ming atsu banua, sinugat mi ya ing pusu nang Jesus a kekang Anak, dapot pagdalan na keng kapatawaran at grasya. Saupan mu kaming patutu king pasalamat ming lugud at gawang kapamayaran para karing kekaming kasalanan. Kamilatan na naman ing pusu nang Jesus, a Anak mu at Ginu mi. Amen. King gamat mi darala mi, ayni ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, kabanalan mu sa duan mi, alak, tinape man ing ampang mi, at ing gabun at pawas mi. Kawan mu lang ayni ing Anak mu, at pagkabie na ning tau. King gamat mi darala mi, ayni ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, kabanalan mu sa duan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun, tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekeng ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, lawan me ing pusu nang Kristong kekang Anak, mitmung lugud kekami. King uli ning keyang lugud, tanggapan me iting Eukaristia at patawaran mu la ring kekaming kasalanan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing lugud nang dakila, ya ing meging dalan para idaun ing kayang sarili, alang-alang king kaligtasan mi, inya mitas yang makapaku king krus, ibat king tagiliran nang metandus, king sundang minagus ing daya at danum, at kapamilatan na niti, miyayaninag ya ing kekang iglesia. Ing iglesia mu yapin ing meto yatu, at tinanggap king pusu ning kekang Anak, pusung pagsakdalan da ring tau pauli ning lugud na. Uli nita, kambe ring sablang koring anghel karing banua, dalit mi ing kekang ligaya, alang tuknang at tangang kakanta. Banal, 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 O Ginu, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. King lagyu ning Ginu, Hosanna. King lagyu ning Ginu, Hosanna. Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mindaun kusang lub king pamailaza at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka at binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para king sablang tau, ban ketang ipatawaran ing kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanak. Pasiag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak, daraun mi keka ding tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalalu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. At magbaba mi nang pagamu mu, ing ikami ngan sanang makinabang king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Obispo, i Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, at ding sablang pari, lalung-lalu na i Monsignor Jose Lacap, a magmasusi king aldo ning keyang kebaitan king aldo iti. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan, lalu na ding kaladua da ri Joselito, Alejandrina, Anselma, Jose, Juliana, Agustin, Rosario, Fred, Macario, Doktora Lourdes, Doktor Marcelo, Rafael, Belen, Luz, Leonor, Lucia, Samuel, Michael, Marcelino, Guadalupe, Bernardo, Noel, Ruben, Elena, Gonzalo, Pantaleon, Bartolome, Florencio Senior, Herminigilda, at Vivencio, Anatolia, Alfredo, Nardo, Emilio, Maximo, Domingo, Tierra Eden, at Lilian, at ding sablang meyangu na bie. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang banal a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, kambe nang Santo Domingo, Santo Tomas de Aquino, San Antonio de Padua, ding anggang Dominikanong santo at santa, at ding Tomasinong martir a tinupad king malmung kaburian king kekabanan ning panahun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, king Espiritu Santo, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni purian taya ing Ibpa, miglalang kekatamu ngan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu king marok. Ikabus kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king pinyatang nang Jesucristong kekaming Talapangapu. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilug a agpang king kaburian. Ika ing bie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit tang ing mikakametung tamu at mikakalugud king Ginu. Kapayapan kekongan pu, Kordero. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Santi ko pu boses. Lumapit na pu. Mami, lapitan da kayu pu. Amen. Manatili ta makasiklaud. Oratio Imperata, panalangin laban king 2019 coronavirus. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king 2019 coronavirus a mekamate at pepasakit na karing dakal. Ipanalangin mi ing grasya mu para karing taung mitutukan mag-aral nung nanu ya iti, at nung nanu ing panibatan niting virus at ing sakit a daralan na, at nung makananu yang mikakalat. Abayan mu la at ituntun ding gamat at kaisipan ding matenakan king pamanulu, pamipakayap, ban makasuyu la karing masakit, at ding gobyerno at pribadong ahensya a sukat manintun panulu at kapaldanan kaniting epidemya. Ipanalangin mu la retang meyaus na, kumayap na la sanang malalagua. Pagkalam mu kekami ing grasyang magobra para king ikakayap ding malda at ing makasaup karing atiu king pamangailangan. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, at king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Banal a Maria, Indu ning Divina Gracia, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Pio Pietrelcina, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Kalinis-linisan a pusu ning Indung Birhen Maria, ipanalangin mu kami. Most Sacred Heart of Jesus, pakaluluan mu kami. Divine Mercy, pakaluluan mu kami. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, katman na ke sanang lugud niting sakramento, ilapit na kami kang Kristong kekang Anak, at saupan na kaming makakilala kaya karing kaparaning tau. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. O Sacred Heart, O Love Divine, to keep us near to Thee, and make our hearts so like to Thine, that we may holy be. Heart of Jesus, hear. O Heart of Love Divine, listen to our prayer. Make us always Thine. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyan me kayu king pamikakalugud. Salamat king Dios. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati. Happy birthday. Happy birthday po, Monsignor. Makipagmananu ta pu ketang kusina. Atin tamu pu malunusan. What is it, dear? The list? Okay. Pakiabe ya pu. Panayan yu la pu reng